Phèdre, quand tu sauras mon crime et le sort qui m'accable, je n'en mourrai pas moins, j'en mourrai plus coupable. Œnone. Madame, au nom des pleurs que pour vous j'ai versés, par vos faibles genoux que je tiens embrassés, délivrez mon esprit de ce funeste doute. Phèdre, tu le veux? Lève-toi. Œnone, parlez, je vous écoute. Phèdre, ciel, que lui vais-je dire? Et par où commencer? Œnone, par de vaines frayeurs, cessez de m'offenser. Phèdre, ô haine de Vénus, ô fatale colère, dans quels égarements l'amour jeta ma mère? Œnone, oublions-les, madame, et qu'à tout l'avenir, un silence éternel cache ce souvenir. Phèdre, Ariane, ma sœur, de quel amour blessé vous mourut au bord vous fûtes laissée? Œnone, que faites-vous, madame? Et quel mortel ennui contre tout votre sang vous anime aujourd'hui? Phèdre, puisque Vénus le veut, de ce sang déplorable, je péris la dernière et la plus misérable. Œnone, aimez-vous? Phèdre, de l'amour, j'ai toutes les fureurs. Œnone, pour qui? Phèdre, tu vas ouïr le comble des horreurs. J'aime. À ce nom fatal, je tremble, je frissonne. J'aime. Œnone, qui? Phèdre, tu connais ce fils de l'Amazone, ce prince si longtemps par moi-même opprimé. Œnone, Hippolyte? Grand Dieu! Phèdre, c'est toi qui l'as nommé.